Leslama-nwen, kunwi s Leqbayel yettqelliben axxam ittubarken. Ḥessiset i ṛebɛa n ssaɛa amek tzemrem ad tesɛum lbaraka-agi Ṛebbi. Abrid n bunadem ur ifessi ara zdat-s si lebda ɣer lefkak am uḍaḍ. Saɛa saɛa isefk-as ad yaxtir gar sin iberdan anwa deg-sen ara yetbeɛ. Ma yella d lmumen n tidet, d Ṛebbi ara t-irafqen ad yuqem agzam lɛali. Yettwakteb imeẓẓuɣen n lmumen-nni ad slen deffir-s awal n win i s-iqqaren: "Ataya ubrid, lḥu deg-s", mi ara iqleb iman-is ɣer yifes neɣ ẓelmeḍ. Ccher-agi nettmeyyiz amek izmer bunadem ad yesɛu axxam ittubarken anida ttidiren imezdaɣen-is di lemɛacra, lehna d lefraḥ. Ɣef wayagi, agzam ameqqran deg tudert ilemẓiyen ilan d lmumnin n tidet d wa. Yeɛni, ad xtiren anwa ara icerken tudert yid-sen. I yilemẓi, anwa ara yuɣalen d tameṭṭut-is, i tilemẓit, anwa ara yuɣalen d argaz-is, alaxaṭer tudert ara yidiren lwaḥid ad idum si temẓi-nsen armi tewser-nsen. Zik deg tmurt Leqbayel, ilemẓiyen ur sɛan ara lḥeqq ad xtiren iman-nsen deg ddeɛwa-agi. D argaz i d-ittaɣen i mmi-s yiwet teqcict ara d-yextir netta. Ilemẓi acḥal d abrid ur yettwali ara tin ara yuɣalen d tameṭṭut-is, armi d ass mi ara teddu tislit. Tura ttbeddilen cwiya leɛwayed. Lebɛada deg temdinin anida qqaren lwaḥid ilemẓiyen d tilemẓiyin deg yiwet tmeɛmert. Tteffɣent lwaḥid ɛinani deg uzniq. Lezwaǧ n tura mačči am zik, ilemẓi yesɛa lḥeqq ad ixtir tin i yebɣa, taqcict tesɛa lḥeqq ad tugi. Lameɛna ulama lḥuriya-agi telha deg yiwet lǧiha, ila diɣen deg-s lxuf i win ur nettqellib ara lebɣi Ṛebbi. Iḍ-agi, akked lǧemɛa i d-iteddun, ad nmeyyez ddeɛwa-agi n lezwaǧ. Ad nmeyyez acu ara iqelleb ilemẓi deg ṭṭbiɛa n tin ara yuɣalen d tamaɛunt-is. Ad nmeyyez diɣen amek tezmer tilemẓit ad tissen ma yella win i tt-issutren d win i yextar Ṛebbi fell-as neɣ ala. Yessefk diɣen ad tfehmem, hedṛeɣ ɣef lezwaǧ umasiḥi d tamasiḥit, gar sin ilemẓiyen iqeblen Sidna Ɛisa Lmasiḥ d ameslak-nsen. Ala ɣef lsas-agi iǧehden n laman ara ibedd lebni uxxam-nsen, mebla ma ad yeddrem deffir kra iseggasen. Wid izedɣen deg tmura n lɣerb ad ssnen llan aṭas ilemẓiyen tura i ttidiren lwaḥid mebla ma zewjen. Ila yiwen ilemẓi i aɣ-d-iketben ɣef ddeɛwa-agi. Ncallah tettḥessiseḍ iḍ-agi a gma. Ala d at ddunit ur nettagad ara Ṛebbi i ixeddmen akkenni. Deg wayagi ttxalafen lumuṛ n Ṛebbi. Kunwi tturebban deg tmurt anida medden skabaren ttagaden Ṛebbi, ur ttidiren ara lwaḥid sin ilemẓiyen alma zewjen. Wid ur nxeddem ara akkenni ttusemman d at leḥram. Win yettqelliben axxam ittubarken, axxam ara ibedden, ur ibennu ara ɣef leɣlaḍ. Tafat d ṭṭlam ur ttemǧazin ara. Acu ihi ara yexdem lmumen n tidet? Amek ara iḥeqqeq lebɣi Ṛebbi deg ddeɛwa-agi n lezwaǧ? Sidna Ibṛahim d lmumen yettwassnen deg ddunit irkul, isukaber, ibedd d lmital fell-aɣ, ulama ula d netta, mi yella d bunadem ifennun, yeɣli saɛa saɛa. Wid deg-wen yesɛan tektabt n laṣel n ddunit s teqbaylit neɣ s taɛrabt, La Genèse s tafransist, qelbet tasuret 24 ad teɣrem i yiman-nwen amek i yufa Sidna Ibṛahim tameṭṭut i d-ihegga Sidi Ṛebbi i mmi-s. Sidna Ibṛahim meqqur deg leɛmer-is lweqt-nni. Tameṭṭut-is, Saray, ɣef teslam ddurt iɛeddan, tesɛa 127 sna mi temmut. Mi tt-imḍel Sidna Ibṛahim, isiwel-as i uqeddac-is, iḥka-yas acu d lecɣel i yesɛa fell-as, yeɛni ad iruḥ ad iqelleb tameṭṭut i mmi-s. Sidna Ibṛahim ixdem akka alaxaṭer yumen d Ṛebbi iheggan ayagi, tin i s-ilezmen i mmi-s. Ataya ihi lḥaǧa tamezwarut i ilaqen i yilemẓi ilan d lmumen n tidet d laman. Mačči kan ad tamneḍ s Ṛebbi, a gma, lameɛna ad tesɛuḍ tteḥqiq belli win i k-ixelqen d netta i iheggan abrid n tudert ilan zdat-k. D netta diɣen i iheggan ayagi, tin ara iduklen yid-k, tin ara yilin d tamɛunt-ik, tin ara icerken axxam-ik. Acu ara tqelbeḍ amezwaru gar tilemẓiyin i k-d-izzin? Amek tessneḍ, a weltma, ilemẓi ad d-yextar fell-am Ṛebbi, ad yuɣal d argaz-im? Mačči d zzin i imeɛnen aṭas deg ddeɛwa-agi, lameɛna d ṭṭbiɛa i imeɛnen. D Ṛebbi i yessnen ṭṭbiɛa n mkul yiwen, imi d netta i aɣ-ixelqen. Ala d netta i izemren ad isdukul argaz s tmeṭṭut iɛedlen, iwakken ad ttubarken, ad ittubarek lezwaǧ-nsen, ad idum. Ihi, lḥaǧa tamezwarut ilaqen deg ddeɛwa-agi d laman, d tukkla ɣef Ṛebbi. Lḥaǧa tis snat, ad tafem ur teshil ara ma ur tqeblem ara ayagi Sidna Ɛisa Lmasiḥ d ameslak-nwen, la akked Ssid-nwen ittḍebbiren fell-awen deg wayen akk txeddmem. Iyyaw ad nɛeddi tura ɣer teḥkayt-nni n Sidna Ibṛahim. Netta isiwel-as i uqeddac-is, yenna-yas: "Ad k-zgileɣ s Ssid Ṛebbi, ur tettaɣeḍ ara yemmi tameṭṭut si teḥdayin Ikananiyen gar zedɣeɣ, lameɛna ad truḥeḍ ɣer tmurt-iw, ɣer texrubt-iw, dinna ara s-d-taɣeḍ tameṭṭut i mmi." Acu tent-yuɣen ihi at tmurt-nni anida yezdeɣ Sidna Ibṛahim? Acu ɣef i s-yenna i uqeddac-is ur ittaɣ ara tameṭṭut i mmi-s si gar-asen? Awal Ṛebbi yessefhem-aɣ-d belli at tmurt-nni d zaniyen, ur nettagad ara Ṛebbi. D lbaṭel imezdaɣen n snat temdinin n tmurt-nni i yesḥersen i Ṛebbi ad iḥkem fell-asen, ad ten-issenger s tmes i ten-isserɣan akk. Amek ihi ara yesdukkel Sidna Ibṛahim mmi-s di lezwaǧ s yiwet n teḥdayin n tmurt-nni? D lmuḥal fell-as zdat Ṛebbi. Deg Inǧil ttwafen imeslayen i iḥermen i lmumen n tidet ad iddukel di lezwaǧ d tin ur nelli ara d lmumen n tidet diɣen. Ittwakteb i lmumnin n Sidna Ɛisa: "Ur dduklet ara kunwi d wid ur nettamen ara seddaw yiwen uzaglu, alaxaṭer anta d lemɛacra yellan gar lḥeqq d lbaṭel? Anta d ccarika yellan gar tafat d ṭṭlam?" Ataya lmital ara fehmen wid izedɣen deg lexla. Kul ass tettwalim wid ikerrzen, saɛa saɛa ad twalim xalfen sin yizgaren yellan seddaw yiwen uzaglu. Wa ad ijebbed sya, wayeḍ sihin. Dɣa ad iḥkem fell-asen bab-nsen, imi di lemxalfa-agi i mxalfen, ur zmiren ara ad kerzen adref iqeɛden. Tfehmem, ay atmaten d yessetma, akken i yella lḥal, ma yella lmumen n tidet ittaɣ tin ur nelli ara d lmumen n tidet. Neɣ ma tefka iman-is tin ilan d tamasiḥit i win ilan d ineslem, neɣ seg ddin nniḍen. Wa ad ijebbed sya, tayeḍ ad tebɣu ayen nniḍen. Iwakken ad tili dima lemxalfa gar-asen. Ɛni Ṛebbi yezmer ad ibarek axxam am wagi s lefṛaḥ d lehna? Ulamek. Ihi, issefk-aɣ si lebda ad nefhem ur izmir ara i umasiḥi ad d-yaɣ tineslemt. Ma yella ineslem issuter tin ilan d tamasiḥit, issefk ad tugi. Awal Ṛebbi iqqar-asen i imasiḥiyen: "Beddet s unṣaḥ deg lḥuriya s i aɣ-irra Lmasiḥ d leḥrur. Ur ttarrat ara iman-nwen seddaw uzaglu ad tuɣalem d aklan." Ihi lmumen ittqelliben lebɣi Ṛebbi di lezwaǧ, ama d ilemẓi, ama d tilemẓit, issefk amezwaru ad yamen belli d Ṛebbi i iheggan ayagi abrid zdat-s. Issefk-as imiren i lmumen-nni ad iqbel ayen i yettamer Ṛebbi i wid i t-itebɛen s nniya n wul. Yeɛni, k imeslayen-nni ay neɣra seg lina belli ur issefk ara ad iddukel lmumen netta s win ur nettamen ara am netta. Ma ulac, ur tettili wara lemɛacra deg uxxam-nsen. Lḥaǧa tis tlata ara yexdem d ta, ad iṭaleb i Ṛebbi ad t-irafeq ɣer tin neɣ ɣer win i d-ihegga ayagi fell-as di lqesd-is, akken ixdem aqeddac-nni n Ibṛahim. Netta iṛuḥ akken i s-yumer Ssid-is ɣer tmurt n watmaten-is, dɣa akken i d-iwweḍ iẓẓul, iṭaleb-as i Ṛebbi ad t-irafeq ɣer tin i d-ihegga ad tuɣal d tameṭṭut n mmi-s n Ibṛahim. Ataya wayen i yeẓẓul aqeddac-nni, yenna-d: "A Sidi Ṛebbi, Ssid n Ibṛahim, semlil-iyi-d ass-agi s wayen bɣiɣ, sken-iyi lǧuda. Aql-iyi tura beddeɣ zdat tala, qrib ad ffɣent teḥdayin deg yemdanen n temdint, ad d-agment aman. Tilemẓit iwumi ara iniɣ seknu asagum-im iwakken ara sweɣ, ad tini nettat sew, yerna ad sweɣ iluɣman-ik, D tagi ara yilin tin textareḍ i uqeddac-ik, mmi-s n Ibṛahim. S wayagi ad issneɣ tsekneḍ lǧuda i Sidi. Kečč neɣ kemmini yettqelliben win neɣ tin ara tcerkeḍ tudert d axxam. Xdem akken ixdem aqeddac n Ibṛahim, netta am kečč am kem. Yeɛweq amek ara ixdem, ur issin amek ara yebdu. Mi as-issuter ssid-is ad yaf tameṭṭut i mmi-s. Lameɛna aqeddac-nni am ssid-is am kečč d kemmini yettḥessisen iḍ-agi. Ila d lmumen yessnen Ṛebbi, dima yeǧǧawab i tizila wid yettqerriben ɣur-s s nniya n wul. Keččini neɣ kemmini yettqelliben lebɣi n Ṛebbi ɣef lezwaǧ, hḍer-as i Ṛebbi. Ini-as lebɣi-inek neɣ inem. Ad tḥeqqeqeḍ lebɣi-ines netta deg wayen yeɛnan lezwaǧ, dɣa ma s laman tettekleḍ fell-as, ma s unṣaḥ theggaḍ ad tqebleḍ kan tin neɣ win ilan d lmumen am kečč am kem, ad k-isken Ṛebbi, ad kem-isken Ṛebbi kemmini, akken ixdem i uqeddac n Ibṛahim acu yelzmen, ama telliḍ d ilemẓi ama telliḍ d tilemẓit. Win iṭalben i Ṛebbi ad as-isken abrid ara yetbeɛ deg wayagi, ad icekkeṛ Ṛebbi si ɣer zdat ɣef ubrid deg-s i t-irafeq. Ḥessiset i ucekker i d-yulin seg wul uqeddac n Ibṛahim mi d-iǧaweb Ṛebbi i taẓallit-is, mi s-imla taqcict ara yawi i mmi-s n ssid-is. Netta ikna, iseǧǧed zdat Ṛebbi, inna: "Ad ittubarek Sidi Ṛebbi, Ṛebbi n Sidna Ibṛahim, imi ur yeǧǧi ara si ṛṛeḥma-s. Imla-yi-d Ṛebbi abrid s axxam n watmaten n Sidi. Lḥemdullah." Kunwi ay atmaten d yessetma-w deg Lmasiḥ, ma deg iberdan-nwen akk tettmuqulem ɣer Ssid-nwen, ma tettkellem fell-as, ad iqeɛɛed abrid-nwen, ad ken-yawi ad tedduklem s tin neɣ s win si tzemrem ad tebnum axxam ittubarken deg Ssid-nwen Lmasiḥ. Dɣa lwaḥid ad tcekkrem win ixeddmen fell-awen akkin nnezza i wayen tessutrem neɣ tettxemmimem. S tdukli ad tebnum axxam ara yerren lɛaḍima i yisem-is, axxam ittubarken i d-ihegga fell-awen netta. Llan wid iqeblen ayagi, yiwet tektabt ittusemman Un foyer heureux. Lameɛna, i wid ur nqebbel ara mazal tektabt-agi, ad tafem deg-s nnuhu n wawal n Ṛebbi i wid ittqelliben axxam ittubarken. Ma tebɣam ad tqeblem tektabt-agi s tefransist neɣ s taɛrabt, ketbet i Nnuba Lexbar n Lxir, boîte postale 141, Monte Carlo, Monaco. Ad t-ɛawdeɣ s taqbaylit. Nnuba Lexbar n Lxir, tabwaṭ n tibratin 141, Monte Carlo, Monaco. Sutret tektabt-nni ittusemman Un foyer heureux, axxam ittubarken. Ma tesɛam ayagi, tektabt-agi, nezmer ad awen-nceggɛ wayeḍ. Lameɛna, ketbet-aɣ, ala xaṭer nettraǧu tibratin-nwen s lefṛaḥ. Taswiɛt-agi, nesɛa kan yiwet n nnuba, tin n lǧemɛa ɣef 10:30 deg tmurt, ɣef 11:30 deg yiḍ deg Fransa, mkul lǧemɛa. Ma deg lexrif, ma yebɣa Rebbi, ad nesɛu nnuba nniḍen zik cwiya, iwakken wid igganen zik ad tt-slen uqbel ara ṭṭsen. Tajdiṭ-agi ad tebdu wussan ineggura n septembre. Nnuba yiḍ-agi, am tin s teqbaylit kul ddurt, tettaweḍ ɣur-wen ɣef lmuja talemmast, 205 lmitrat, 1467 kilohertz n Radio Monte Carlo. Ad wen-ibarek Rebbi, aytmaten d yessetma. Azul fell-awen.